Паян Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунӗ. Ҫак куна пирӗншӗн, сыввисемшӗн ҫирӗплетнӗ. Сусӑрсем пурри пирки аса илтерес, вӗсене май пур таран пулӑшмаллине ӑнлантарас тӗллевпе йышӑннӑ ӑна. Сывлӑх енчен хавшаксем вара чӑрмавсене пӑхмасӑр ӗҫлесшӗн те, пултарулӑхне те аталантарасшӑн. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр вакансисемпе паллаштарнипе танах ачасене професси суйлама пулӑшать. Хальхинче сусӑр ачасем тутлӑ апат-ҫимӗҫ еплерех пиҫсе тухнине сӑнама пултарчӗҫ. Тутлӑ премӗк, печени, тӗрлӗ йышши вафли. Тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑскерсем. Шупашкар хулинчи виҫҫӗмӗш шкулта ӑс пухакан сывлӑх енчен хавшак ачасем хаваспах ҫак ӗҫ-пуҫа сӑнаҫҫӗ. Предприятинче кондитер, технолог ӗҫӗсемпе ҫывӑхрах паллашма май пур. Шӑпах та ҫак ӗҫе тӗпрен пӗлни, тен, малашлӑхра шӑпӑрлансене професси суйлас ӗҫре те пулӑшӗ. Предприятинче вӑй хуракансемпе хутшӑнма, ыйтусене уҫӑмлатма вара вӗрентекенсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем паян япӑх илтекенсем валли ятарлӑ куҫаруҫӑсем. Кашни цехра ҫӗнӗ пулӑмсем, ҫӗнӗ ӗҫ, халиччен курман ятарлӑ хатӗрсем. Кашни пулӑм ачасене кӑсӑклантарчӗ. Халӗ вӗсем те кӑмӑла каякан пылаксем ӑҫта пиҫнине, мӗнле майпа вӗсене хатӗрленине аван чухлаҫҫӗ. Тен, шӑпах ҫак ачасем вӑхӑт иртсен кунта ӗҫлеме те килӗҫ. Предприятире сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсем те вӑй хума пултараҫҫӗ. Апла пулсассӑн, ӗҫлеме кӑмӑл пулсассӑн, чунра ӗмӗт упранать пулсассӑн, тӗллев патне ҫитме нимӗн те чӑрмантармӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев.